Kaziranga National Park Animal Corridor aphuthak APHLC asang atum pherangke amai kang nipon. Lakain koratok duar Baguri constituency ke parlo. Baguri along Animal Corridor ke parlo de aphuthak APHLC asang atum ta. Ceton dun dekte pualam pherangke ateng lo jepaklang porenti. Labangso pherangke ke pa amai long APHLC team member tumang cetong dun lake. Akai Mohantok BMC candidate Dhansari constituency. Akai Bapuram Terang constituency Sarupathar MEC candidate Chandan Terang assistant secretary Sarupathar constituency Amar Kathar general secretary Sarupathar constituency Sarmung Rongpar MEC candidate constituency Langhen Pradip Tiso constituency Dhansari Sangpi Rita Kram Sapi secretary women wing central APHLC asong pen kaningje pon atingke laso animal corridor ke parodet aphuthak ke pupu asong jipu pepin pen non emetang akisung BBYG along cherap cetodun pen non Baguri karbi ara akisung along pen cepayok dun nang ji puta pherangke ang non ningje pon Kaziranga pen Thomson terang loti ki minus karbi ang long hai bang kalai kisik wala mang ka than the ne nitum case pipo council pen nitum dolo wala hai ba se ni mano pa the dun ta pulo yo non mo ka nitum case bidam lo sela case bang non na result thang ta nang lela amo so pi dong pujine seta dim klong nane nitum hanang packet ji panang thik pi pu bang ke claim click nitum la principal chief konjabretor forest apa Guwahati sa officer along tani tum arjulo dan nang tum hanggan nang plung kali deke pusipu la dake ke seta ke plung kali pusita dake muni tu matang sit tu adam along po dang bosa rondo da hem kim longle red pan longle thing pipi longle ason society kita jumtu junor pada plung apa orang forest man hangta non make patum nang dunde nang plung dunde ason yo si na nitum hang ke along prek ke padodun nak padodam ji pine dim to nang thik pi bonta ini rita cetan thala la kadu kawi a documents pen ilitum council long tai pak pinang po la penan first tami ki pinang jike ilitum DC along tami pak pinang po la pen ke district legal service authority matilaki judicial officer upon judicial camp secretary alang lipan pinang po lagi di court along lo la pen forest office phante pak pinang po SP phanta copy pinang po DFO ranger phanta pinang po chief bid officer phanta pinang po la pen chief conservator aphan sa tame pinang po la si ilitum mithang tame self copy donang po la pen council pen ladak bangso akis pilo stami ki pi adim pinyarni longle dakben thura damon pu kopisi la swalo council pen ako kopisi lada ticket kipitulo it is ladake Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue ladak pulo it is informed that you have been constructed illegally building houses under Elephant Corridor area. Therefore, you are requested to vacate within 7 days. Lakoson si council asor case pitang detle ako dakpen thura damon pu kopusi Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue pen kopusi 2022 ladak ako labang solam kidutulo la ratchi song nang po la pen mithang 6 schedule areas ke lito mithang si asido nang po Dr. Bhimrao Ambedkar kiputa lahenlo nang tum mithang ahawar ke nang tum mithang si nang tum chisong nang po nang tum chi organize nang po educate nang po rather upon agitation la imithang adim la pen council state sector la pen central sitami ilitum lake ar asebang ang tongpali nang po central level anstami la sino nilitum rat pen chingwai ponlo district legal service authority along pini phone call lo nilimithang masi phone call lo amahaladak pen DLSA pen nang than lo ladake ID proof la pen ke signature kadukawi la pen haladak kadukawi la documents anstami haladak nang paklang pen haladak application nang pida prangon pusi district legal service authority office staff atum pensi pini nang pachinidun lahan lo ilitung anutin na bangkut tami ime prang lo nang ining chingpulo nang lapen anut kapre ka kisung ta ilitum amithang hem arit amunit lo puchemat hapen ilitum a population ta itum ki 40% version ng isun lo kasi itum a population ki jum along ki ilitum hawara long na ghamri puthak
isi ke tek dam long banan Pini Ladakh duar bagori ahawar la akisung Ladakh nang tek dumlong abangke nang tek long abangke rada tum ahin pensitame nilitum la bagori ibia long nilitum chingki chingwai lo laben rada tum akisung abang putin anutin pensitame kachitong rat pen nilitum chingki chethan ponlo non iphrangki wang jilang ke agitation donang po laben chi organize rep nang po laben ke alang litum akisung alam abang ke la signature campaign pen chenglok lakadu kawi nilitum details documents ansitami collect ponlo ha 1939 pen kiwang atum aphan British adin akai hutsi longley pata pikang lo tangte halabang so hut kopia potsi elephant corridor kopia potsi dake forest reserve area pu pipo si 1939 ahut patak ipia hut British adin akai hut patak ipia hut pipo thera suhut ente nangtum dim Ladakh do longley pu pipo ha suhut thanga lama vedele piniar ni kopia potsi Ladakh batai thom lo third edition anlo non anki asi kopi si alam kapadu nang lang athi lagi 6 schedule areas nang mithang si chidulong nang ji nang mithang si Ladaki kadu kawi ajakong our sai anstami nang mithang ajakong et nang litum si chichini lo lapen nang litum si our sai kila long lo la sino ni litum kachini pon rada tum mekri meklang chiru charnak usumar pen apai pen apu pen kadu kawi Ladakh arada tum aphan nilitum media korte tumhan kadam payer lo ini dak duar bagori along nitum APHLC party pen dak na humri lo itu dak revenue len along si elephant corridor lepen animal eco sensitive zone la so declare la so aphuthak ke nitum ke cikroyen tik kalau lepen ke mentune ta nitum la so bangke cikroyen tik lo athepi ma dake bang ningkan pharo pensi dadak rong choboche kedo ke thak kidu kela garadang se dadak si ko ane katu ha British adin pensi dak Ladakh kido pot lasi amuni tumta ciru charna blo nasi idam po nasi dopo po ang selo lasi gitu 6 schedule arona teng pen Ladakh ki eviction tak ikuriya thang right away lasi nitum la APHLC all party wins letter conference strongly condemn lo laso eviction aphuthak ki lepen ke along kaprek ta lason do itu 6 schedule area jitu border aphuthak Meghalaya pen ka Assam aso border pen along kaprek la bordering la so problem aphuthak nitum la give and take policy la so aphuthak ta nitum strongly condemn lo pen nitum ke chekra daga rada phan kopi ning pathete kangji apen alang to man kopi kuson besilang tum rap jia phan ka chisik dola militung tuni Ladakh APHLC asong hin pe Ladakh duar baguri mate baguri long nin tunang kahumri lanon elephant corridor eco sensitive zone la so ke parlu ya phak rada kisung la sini tu pinang kahumri lo semili tung pe na bangela lo non pini rat kisung apor bangeli tung kar biang long ke doan ham phang song stame ke doan party chipu pin pen kaya kisung long bangke non kecirat nahi karjap nahi bangka kenang so posi kadu ka dia song party chipu pin pen wang nang pochi la rat kisung bang pi jok ipan tung ci song nang pu bisin tung APHLC hin pen bangke tung pachining tung ya pen itu rat ka kam kisung pa jok long tung unti ka bang tung ci song kan bang tung cingwai party cingwai cingsai pen itu ci sik ponji pansi itu la bangke itu cingwai pen pachining kan acha non la da bangke citreng noi la bangso order alu piet pen api nale tum la bangso aphuthak ka che song pene kiu namjia son doi lang ma unji rat si ke thepo la gele tung rat si kadu ga kar biang long an khai ka ching hon abang pu bang phiang se aprang nang bat bang aljap thip che song lo kiu ne de ja kam sa ve
Ate marat sih kethe mati. Alang litung sarkar tung jontu januar bansi pathi rongi pugala ke kroy krida ji. Ate mai litung rat sih kethe por rat sih amuilo rat sih apansi lake ilitungan ardi na pinang ko ji las rat thurpak lo pong te labang ilitung jok ji lake. 6 dola angkang long ke lake ilitung ijakong do long le pilang long ke konsil ka thu tung do.